Hi guys, welcome to my channel MJS Animation Studio. Kali ini saya akan berbagi sound effect lagi. Ya, kali ini sound effect gokil. Kenapa saya bilang gokil? Karena ini adalah kumpulan sound effect yang lucu-lucu, bisa dibilang seperti itu. Makanya saya bilang gokil. Di sini ada sangat banyak, 57 sound effect, dan teman-teman bisa memilikinya dengan mendownloadnya di description. Di situ ada linknya, telah saya sediakan. Oh ya, untuk teman-teman yang mungkin ingin sound effect lainnya, atau mungkin juga mau software atau aplikasi lainnya, teman-teman bisa pergi ke blogspot saya, yaitu mjsanimationstudio.blogspot.com, atau di blog saya juga yang satu lagi di mjsdownloadsoftware.blogspot.com. Oke, di sana ada banyak sekali software atau aplikasi, mulai dari efek, sound effect, sampai program ada. Jadi teman-teman tinggal pilih saja program apa yang teman inginkan. Teman-teman bisa tinggal download saja di blogspot saya. Oke, baiklah, kita sekarang mencoba sound ini seperti apa sih suaranya. Oke, seperti ini dia. Nah, seperti itu. Kemudian ini, ya, oke, menarik bukan? Ya. Kemudian ini, ya. Setelah itu ada ini file, wow, seperti itu. Kemudian ada banyak. Setelah teman-teman download, teman-teman bisa memilihnya. Sound yang mana sih yang cocok untuk video teman-teman sekalian? Ada banyak di sini nih. Nah, seperti itu. Nah, atau yang ini, seperti kaset kusut gitu ya. Ini mungkin. Pokoknya banyak deh teman-teman, tinggal pilih saja yang mana pun jadi. Oke, jangan tunggu lama lagi, langsung saja teman-teman download. Linknya di description. Dan apabila teman-teman ingin sound effect lainnya, teman-teman bisa pergi ke mjsanimationstudio.blogspot.com. Di situ ada banyak sekali software yang mungkin teman-teman butuhkan, atau ada efek-efek, ada juga efek-efek untuk software After Effects, dan ada juga untuk plugin-plugin tambahannya. Oke, semoga bermanfaat. Thanks for watching.